Guys, on est sur Papineau. Si les gens savent, ça c'est où? Vous savez où on habite, on dit pas d'Adi. Madame vicieux, mal vicieux. Et on est là avec la BM. C'est Manuel. Guys, on est là. Ça veut déjà il y a un package. Vous savez. On a fait du riz avec du poulet. Avec du poulet, c'est ça. Aussi, je pense qu'il est même fou là. Il s'est trompé 2 fois. Il a dit, les gens, vous rappelez-vous de la première vidéo? Il n'y avait pas de chasse, hein? Je vais me faire une chasse. Shout out le Michi. C'est déjà mon frère m'a hook up mes lives. Ouais, ça va pousser, mais yo. Allez voir mon IG, je drop même ici. Vous allez voir, j'étais bel garçon. C'est tout. Et lui, comme vous avez vu, il a pas envie de faire un effort, mais il a vraiment pas envie. Qui est à l'intérieur qui font un gros. Yo, no fucking cap, si vous droppez 500 comments, Wesley coupe tous ses cheveux. T'es dingue! Wesley coupe tous ses cheveux en faux. On phone them grave. Oh my god. Moi j'aurais fait, mais yo, tu comprends, moi j'ai déjà plus de cheveux. Non, en plus je suis déjà bel garçon. Wow! Comme ça! Comment? Là, comment on fait ici? C'est un pro driver là, donc ça fait pas. Il y a même drift là-bas sur le corner. Yo, je même pas cap. Moi, je voulais une soupe. Puis yo, moi, une année, on pensait que c'était off. Mais yo. Wow! Ok, non, for real. Like, share, subscribe.